Bainhira ema ruma husi ita-nia família, husi ita-nia parente sira, ita-nia kolega sira, ou ema ne'ebé ita hadomi mate. Ita nu'udar ema, ita sente hanesan dixípulu sira. Ita sente hanesan sira ne'ebá, hanesan kristaun sira. Maibé, sentimentu ida-ne'e, psikolójiku ida-ne'e, ne'ebé afeta dixípulu sira. Wainhira sira haree Jesus, sentimentu ida-ne'e sai kedas. Tanba sira iha serteza, Jesus manán mate. Ida-ne'e irmãos maka ita tenke iha konsiénsia. Ita sente nu'udar ema. Ita tanis nu'udar ema. Maibé Bíblia dehan hanesan Jesus manán, ita mós loron ida sei manán. Ema ne'ebé la iha ona, loron ida ita sei haree fila fali, sei moris hi'as, tanba Jesus manán mate. Aleluias. Wainhira Jesus mate, afeta mós sosiolójiku, afeta mós igreja, afeta mós igreja. Wainhira ita rona katak ita-nia maluk la iha ona, ita sente, ita tanis. Dala ruma ita la sente vontade hodi halo buat ida. Akontese mós ho igreja. Akontese mós ho kristaun sira. Maibé Bíblia dehan iha Marcos, mak wainhira igreja, wainhira sira ne'ebé tuir Jesus, wainhira sira ne'ebé ke konfesa Jesus, wainhira sira ne'ebé simu Jesus nu'udar Salvadór, wainhira sira rona, wainhira sira rona, ou sira haree maka Jesus la iha ona. Wainhira sira rona katak feto sira bá vizita rate, rate mamuk. Wainhira sira rona ida-ne'e, sira dehan ba sira-nia an rasik: Mezmu ke ha'u mate, mezmu ke ha'u la iha ona, ha'u fiar katak loron ida ha'u sei moris hi'as. Ha'u hakarak hatete ba igreja, nu'udar ema, afeta igreja iha tempu uluk ne'ebá, sosiolójiku ne'ebá. Maibé ha'u hakarak hatete ba igreja, wainhira sira rona kona-ba Jesus moris hi'as, ita mós sei moris hi'as ho Kristu Jesus. Aleluias. Ita mós sei moris hi'as. Tempu ne'ebá afeta sira maka'as. I notísia ida-ne'e halo impaktu boot iha sira-nia tempu. Notísia ida-ne'e kona mós kristaun sira hotu, jerasaun ba jerasaun. Notísia ida-ne'e kona-ba impaktu boot ne'ebé Jesus moris hi'as. Ha'u hakarak iha ne'e dehan, buka kuru. Keta ta'uk ba inimigu ida-ne'e. Keta ta'uk ba inimigu ida-ne'e. Metin iha Jesus. Metin iha Nia. Se loron ida Maromak bolu ita, ita sei moris hi'as ho Jesus. I sei hela ho Nia tinan ba tinan iha lalehan. Amen. Tutup kuru. Importante maka ita metin iha Nia. Importante maka ita iha knaar hodi lori ida-ne'e. Notísia ida-ne'e. I hodi ha'u remata, ha'u lakohi kleur. Maibé wainhira Jesus mate, notísia ida-ne'e espalla. Notísia ida-ne'e espalla nasaun ba nasaun. Mate, ou Jesus manán mate.